Mau lihat ma di tuhatta, mau lihat ma di hita apalah saluhuna. Dengan jala ulido ulaut tadi apalah tikyon. Alani asido tolong ni rohani tuhatta. Langsung nima di hamuna. Tulang ni helanami dia apalah tikyon raja manulang. Disodo hami hula-hula tulang. Marga sinaga simatua ni beremuna rap sauduran do raja ni parboruota raja manurung. Takas dia palatikyon diarina uli diarina denggan di tahun parasianon di ulaota ulau nagok godang dohu jalo hami sinamot siar raja ni parboruota raja manurung alai Raja Manulang godang do akan na perlu tu ulau tahun molotuk songonope na tarpatupa dia palatikyon. Dohonon nami ma molotung makoli mahami dia palatikyon. Saya gadamani nani holit. Sayang gia ma beremuna ukela nami. Boru nami naunggabi rap marboru ita. Saya sinur na pinahan nasida gabi na niula nasida. Asal lemutu bakas pasahaton ni nasida palas rohata laus disodo huwa kami tuak takasan asa takas mahita tong martutur molodong ulau di raja ni parboruota raja manurung dak pola dohodon nami hamu di jolo hami di pudi hami di jolo hamu di pudi alai rap sahudulam mahita mangoloi raja ni parboruota raja manulang laus takas do dison adok tanggo na bolon asa takas tanggo mahite diakan na martutur lao maradopur raja ni parboruota raja manurung hot pejabui hot margulang-gulang manang nasya dia peberei tong doi boruni tulang atong di bagasal las ni roha upasahat tami matuhamuna laos apalati kyomma pasahat tamuma akka pasupasu tu raja ni parborota lumobi ma tu helanami boruta dia paletkon. Oke baik pemirsa dimanapun anda berada terima kasih sudah mengikuti YouTube Demak Sinaga dan juga JCM Audio untuk hari ini ya. Tetap di YouTube Demak Sinaga dan jangan kemana-mana. Oke thank you bye bye. Gabe ma jala horas dihamu Abigedo anggini parhudul nami raja sinaga sangsong ni amang guru nami raja manurung dinarohamu apala ditikyon madda potton hami hahani parhudulmu ima tulang ni helamu hami marga manulang ima diulot tasadarion nama jalo pamasumasua perbugason berenami dohot borunami jala lastakas do dihatahok kamuna kining anggini parhudul raja sinaga gudang do di jalohamu ima sinamo ni borutta jala takas do dihatau kamu nak kiningan sebagia sinamoti di pasahat tamu tuhami ima tulang ni helamuna ima si jalo titim marako mau lihat ma dihamu anggini parhudul nami raja sinaga songon nani do munai do tong dohonon nami hok pejabui hok margulang-gulang manang sian dia petaho berei mangalak boru tong doi boru ni tulang jalan nunga takas hujalo hami ima sinamot ni boruta
alani. Mulai tikyon, mulai sadarion. Si sadaboru mahitatong anggini parhudul. Molo marulap kita tujolonon. Molo hami di jolo, hamu di budi. Dan sebaliknya. Molo hamu di jolo, hami ma di budi. Alaniat tong. Tatangyak tong ma. Borutang. Dok helaton. Anggia tujolonon atong. Gabe sada rumah tangga si turun na sida. Rumah tangga na harmonis na berbahagia. Jala na kuku. Anon pasaton nami don non at pasu secara khusus tu bere nami do tu baru nami dan apalah disod dohonon nami molo tung songoni be na boy kuhatau kami di naroham mada foto kami lasma rohamuna gawe ma jala horas borhatong mosek Jalani hamu masalah. Kita nggak boleh mulak. tema di tuhatta, mola tema di hamu, parudul nami, raja menulang. Hani parudul, molosiat pangiduan nami nian. Asa rap mahita mangadopi raja ni pamorota, raja manurung tikon. Wah, parudul. Gai mahoras, disimamu, mola tema. Tes. Tahu duti mah Raja Bulun. Jadi Amang Boru, Olu, Raja Manurung, Olu. Atik Boha, Adong, Neng Adong si Pangidomu, Rade Mahami, Amang Boru, partikanon pasatay Gak bisa lah horas Raja Bulun, idon na tua-tua. Aik nati udo hamu riong-riong di tiga pasu, ula-ula na burjudo hamu naringgas ma masu-masu. Takas raja nami ngaruh hami pas hatot sinamot na gudang doso di pada yuris. Udah tu si bamar pangidua mahami Raja Bulun mulutung boy, baulo si hamu mahami saluhuna hami burumu. Siro putih mahami mau lihat. Molate ma di tuhatta, molate ma di hamu Raja ni Amang Boru. Pos marohamu, molo hamu Raja Manurung, sudi do hamu ulusan nami, nadom diliak pertibion, molo tungpe ulus tangiang ale ate Amang Boru, alai molo apala ulota ditikyon.
Ulu Raja Bulu. Didos ni tahita, didos ni rohatta, ditikiti ng salpo ang boru. Pasaton nami ma ulos herbang 17 bulung. Dungi dohot ulos tinonun sadari. Tarso ni ma Raja ni amang boru. Gabi jala horas. Amang udah taulo pemang nauli na rin ka na te. Gabi jala horas. Soni ma banget te. Taulo gabi jala horas. Kami sian pamurumu manurung di ulos herbang nok atau kamu 17 alai sudi mahami dapat ulos tu. Kulo pemah, kulo po kami may gabi majala horas putih mah jadi putih kami. Molate ma amang boru asa mangarade mahamu Gabi ro jala mahami horas. pasatos Gabi na. jala horas. Nauli. Sut bolon nami. Naik pasaton ulos. Patamo mahita tu Raja ni amang boruta Raja Manurung. Dia manguda hasuto bolon mangaredi mahmu di Naroma hula-hulata pashat ulos pasamot. Jadi akahasuhuton manurung ibu dini idongani hamuma saya ibu dini hasuhutuk kamu ibu di mahmu ido ibu di mahmu ulos hela dokter nai hela di laiku dohot di ibotoku di hari nauli na dingganon di pasaut Tuhan do pangiduata anakmu gabi hela nami buru nami gabi parumainmu jakko kamuma buru nami on jala hokok pamuinang lae asa gabi keluarga na dinggak kalakon ajar-ajari hamuma buru namion ay bohama na baru rumah tangga alay pos dorohan nami dilay nami do iboto nami paruhan na labas doham porsia dohami boy ajar-ajaranmu asa gabi keluarga na burju na denggan na sida dijolotta nang dijoloni Tuhan nungay pe lae ito pasahaton nami ma ulos pasamot masamot tunauli tunadenggan mo di paspaso Tuhan jala uloson lae ito ulos na hapal don lasma bada dorhamu na majalon uloson ulos na gajang maumurmu gajang maperdalananmu tujuluanon jala di paso-paso Tuhan setorop lampu do uloson torop mapinopar muna le tujulano do ito boh kamu ma parumain munaon gabe si hasiholan di keluargai asa mertua si da sugut nungay pe le dohonon nami do songon hata ni na tua-tua na madok ador haduk kamen na patugutugu logbu ador hati tiba ma patugutugu horbo nang sarur matua mahamu patutugu pahoppu satu na mernini satu na marnono patikon mahujur hujolon tapian maning tu dia piau mangalaka tu sima dapotan parsaulian sahat solu sahat tu bortean nunga sahat di jalohamu hasangapon hatuao do dihami keluarga sinaga do keluarga sembanur saya mahu parhorasan panggabean songoni hata sirohonon nami mole ate wamang parmusik nami gabi ama asa tortorok kami jo ulos pasamoton kama jo musik na hobartusi mole ate Ulos
Jadi pas tamu mah raja nami muse ulos hela. Molate mak cobu hamu mah hela do boru nami amang boru. Pengantin. Jadi turunlah ke bawah. naik pasahat ulos hela mah hita. Bidang hidup tusuk bolon nami. Iya. Asal tetap mah di tempat jala diaka. Tunggu, majukan sedikit, majukan. Nama ulah hosah khusus nama penari. Persiap pokai yang partikiat tuhamu. Diamu par musik nami. Asa mangarade mamu amang nanang pasahat ton ulos helami. Boru asiaku Norusiru Anmehiru Namasa Dunga magonaku Naik kembali namamu Boruku kasihan Nuai pena Ay nungaro berokati Helaki Di mana jarau Jatuh pasu-pasuri Natoropi Bimakoti Cuma berku Aku rahasia nomami Sayurang lupa moinang Manusi batuani Asa datang boru di Raja Masih tua-tua Dainang dolok helaki Ingot maparan nang diuduk ni Ijalani mati tai Tumna sojari nomor sirang Sosiridang minamateran Iro mata itu hari pada hari yang indah dan hari yang berbahagia ini, Tuhan telah mempersatukan kalian sesuai dengan permintaan kalian dan keluarga. Jadi karena itu sudah menerima sakramen perkawinan dari gereja yang mengatakan tadinya 2, sekarang
bersatu. Berkeluarga itu sangat indah. Indah kalau seperti yang dibilang pastor tadi, saling mencintai, saling menerima kekurangan, saling menerima kelebihan. Jangan ego. Jadilah kalian garam dan terang yang bisa dinikmatin semua orang. Kalau kalian menjadi keluarga panutan, orang tua juga bangga karena kalian sudah berpendidikan dan sudah bekerja. Harapan kami orang tua, semoga kalian menjadi keluarga yang bahagia sehidup semati sampai akhirnya, sampai akhir hayat. Boruku, jadilah boru yang disayangi di keluarga Manurung. Kalau boru baik kepada suami dan mertua, kami juga bangga. Semua permintaan kita dari rezeki mengalir dengan baik. Jangan lupa berdoa, jangan lupa bergereja, dan jangan lupa juga ikut ke Ulaun. Jadi sekarang kami mau ngasih ulos hela. Semoga ulos ini menjadi pegangan hidup di dalam kalian. Jangan dilihat indahnya ulos, tetapi di dalamnya doa kami bersama kalian selamanya. Simpanlah ini, bahwa doa kami ada di sini. Jadi sekarang mau kami sampaikan ini, ulos hela ini, donon nami masongan hatani na tua-tua. Jolo ni rumah jukmain na rumah gorga. Saya tubuh madihamu anak nama bisuk dohot boru nama loma roha. Dakkan nyarirang main nape di tengah-tengah nyonan. Badan muna sosirang, todimu masih gom-goman. Saat solu saat bortean, toh di torang di bulan. Nunga saat ijalo hamunak kining hata pasu-pasu sian pernikahan sian jolo ni pastor. Saya sahat mahamu parhorasan panggabian jala di dongan Tuhan. Jadi jalo hamu ma uloson gabe kenang-kenangan bawa doa kami bersama keluarga. Wa mang par musik nami. Gabe majo musik na obar tusi. Rodi hutan Unang pola marsako bertutup dia Imot
di helakku ada di sini sarung madar. Bawalah ini setiap ada ulang pesta sebagai parhobas. Senanglah menerima ini. pendampingku. Semoga ku dapatkan kebahagiaan. Ku mohon kepadamu untuk selalu bersama menuju hari esok yang bahagia. Ora kau mang bro. Di Raja Bolono te pasahatamu mo se ulos tu pamaray. Ulos Ulos tu pamaray. tu pamaray. Namadalo amang udakku aripin manurung namarbur siagian. Ulos tu pamaray na pasahaton amanami Sinaga SSI Inata Boruhuta Barat Amani Perdinan. Namu mikon boru nami. Ay di boru tay. Diamu amang boru nami dot na boru nami dison rohami pasahat ulos herbang ulos pamarai tuamu ulos nagajang jala ulos nahapal jala citoro orabu dohot kami mangido melalui tangiang tutuan debata. Sayang dia mak songon gajang ni uloson. Saya gajang mak umur muna amang boru do na boru. Tujuluan ni Arion. Jala saya dilew ma hasehaton. Dibolokon akapasahitan ma dihamu. Saya ulos na hapal mo. Saya hapal ma parulian.
dilihat tuhata tuhamu amang boru doho na boru. Asasai totong hamu di bagasalas niroha amang boru. Di namang ulau singgolumuna dohot. Di namarhaha maranggi hamu las boy hamu sauduran. Jala sayang gia mason suhat dirobiar kamu amang boru saling marah. Tolong si tolongan diaka namasa dohot diaka nauli nadong di tonga-tongani keluarga muna. Jala amang boru saya tongmon gabi ulos si torok rabon saya torok ma peparamu amang boru dona boru tu juluan nyarion. So nerok ni upasama dohonokku. Ador haduk kama tugu-tugu ni lobu. Saya dipasu-pasu suat tamamu amang boru dohoto na boru. Saya sorma tua mahamu. Satu nadi tugu-tugu ni pahopu butima. Saunari pemang boru kupasatai ma uloson. Saya semalo rohamu majalaon butima. Pasah tamu mamuse Raja Bulun ulos tu si Manggokon. Nama jalo amanami tiupan menurung namang ala Buruta Barat amani Elizabeth. Ulos tu si Manggokon. Napasaton amanami B. Sinaga Borulingga. Amani Veronica. Mau lihat ma, tado tu di bata, ala dileo do ara sadarion ara nauli ara nadinggan dihita marga sinaga dohot manurung. Rodo hamidison pasahaton ulos nagajang si torok rabu saya torok ma akap pinopar muna marga manurung nang songoni kami marga sinaga. Itu songoni do nupa sama ronok. Tutuin na duhur tioy na lote. Saya tutu ma hatani akan tua-tua do katulang saya hot may dongan ijab. Sa ni solo ma sa tuwotian. Nunga sa ulaton saya sama tu panggabi untuk parorasan. Musik. Pasat tamu mamuse Raja nami tu si Hutiapang. Nama jalo iboto nami Mary Borumanurung Opu Abel. Napasaton ulos tu si Hutiapang. Lain nami Hasi Tanggang AMD El Boru Sinaga Amani Harapan.
dihamui ibotongku. Di hari nabu uli di bulan nadenga di tamparasiano. Marhite ulaota nama jalo pasu persaripeon yana kodo burnuriai. Disoro rohami. Pasahaton ulos nahabal. Ulos nagajang sitoro rabu. Asama kirap siyan na daw, maju siyan na jonok. Akan nauli, akan nadinggan. Lasman pamatangmu lumobi partadyo muna. Tugajang na umur muna. Kuturo na tong pinopar muna. Doon namin sondo ni natua-tua. So emenisita batua perlinggo man di Siboro. Di Batama totong silo tua-tua. Oras mahita di Barol. Malatung sono penaboy di pasatami di Opason. Ulima rohamuna. Amang permusin nami. Daka musin nau partosi. Jadi dihamu raja ni hula-hula nami. Oh, Lamang Boru. Pasat tamu muse sia ulos. Jadi saya monono herbang tuna macalui waluma lopit. Janggo tuna macalui ulos somai herbang lei na walunai sorpima. Jadi sia. Jadi dihita nasi solhot si jalo ulos. Sesuai itu kondisi dan situasi COVID, protokol kesehatan, dan sesuai dengan kebersamaan dengan hula-hula, ikodos do nakona dos tuana. Jadi si jalo ulos, hugorai pe goara ise si dapotulos, alai sorpido, siono nuloson, sadama herbang tu amang udah sumurung manurung walunai sorpi si walu-walui di pasahat amang udah sumurungan non na perjolo pasahat tamima tua bang na sumurung manurung na maraburu gultum na paduahon ulos tua bang na Boston manurung boru pasaribu ulos tu inang udana opu bara manurung na mga boru lubar raja selanjutnya tuna boruna Paul Tobing, mangalak boru manurung amanida. Ulos tu ibotona, Roland Simbolon, na mangalak line boru manurung. Selanjutnya ulos tu ibotona, Hutasoid, na mangalap sondang boru manurung. Ulos tu berena, ini siruraya Samosir, mangalak boru sitohang. Ulos tu berena, pakpahan, mangalak boru sitomorang amadjan. Na parpudi, ulos tu ibeberena jaumat siboro mangalak boru Samosir. Jadi na walu-waluyen not dipasahat pe tuamu oleh sumurung. Jadi sia mohon sada herbang tua mohon walu ma sorpi pasama tuamu. Gabi salah. Gabi amang buru. Gabi salah hora. Jadi songoni ma dihamuna raja ni perburuan nami raja manurung. Takas dilas ni rohatta. Nama ria iya hita dia palatikyon. Di parbogason ni yanak kota nungadenggan jalauli. Om matikina do tobasna. Pasaton naima ulos herbang. Alayang ko di rohan namin niya namang boru dohot. Dihona boru. Sada-sada do pasahaton namin. Alay ima di zaman karaunaon. Molotuk holat tua mang boru na boruku pasahat. Angko pasu-pasui pasaton ni debatado. Tuhamuna raja ni parboruan nami. Raja manurung. Atong molo didok na tua-tua. Molo binuet masagu-sagu. Binay tu pinggap pasu. Sudah ka hatana uli hatana denggan. Pangiduata tua mata debata. Anggia ma debata nama masu-masu. Amang boru na boru. Molo ulido ninna pinggap piring. Ulido nak pinggap pasu. Asa Tuhata Yesus Kristus mana ngiring-ngiring.
amat tade batama nama masung. Saha mamang boru kuna boru. Tu saur matua jala huhut pai ringirik pahuku. Horas mamang boru. Musik. Jadi baru saya mau ulos tupunguan pas hatamu mau ulos tupunguan oputa daraja nama jalo amanami letkol nando manurung nama ngala baru pajaitan ulos tupunguan napa sahaton ketua PPTSB sektor Pondok Bambu Amatta Hasinaga Boru Siobing Amaniale. Mulu tu punguan irohanami ni tijeng mati. Buah, irohanami tijeng ma jadi anggotana di samping sudi daong. Oh punguan puta deraja. Punguan. Jadi mulubui tujulum sude poparani oputua raja. Mulubui pinangido tujulum sude punguan ni oputua raja. Sonima, gabe itu horas, pas hatamu mak. Terserahlah, ayo nih waktu dulu nih juga. Tanda raja. Tes. Jadi songonima di hamuna raja ni perburuan nami Raja Manurung. Takas dia palatik kau dilas ni rohat tatong. Uli jaladeng gaddo. Pesta tahun. Sudah naik hola nasi ni rohan itu hatta do. Takas binoto. Songo dia huberek kami. Sadani rohamuna raja ni amang boru nami. Dina lau mangula ulau tahun. Sian mulana sahatu tikion. Dengan mardala sudai. On peran ni pengurus doon. Jadi songoni manang dia mang boruku na boruku. Ketua ni punguan tada Raja Manurung. Las rohanami. Anggia matu tiki-tiki na mangihut. Lamu denggan dihamuna na marhamarangi. Denggan dihamuna na marianakon. Jadi amang boru. Molo hupasahatami ma tupunguan. Las marohamuna. Molo sada-sada pengurus di punguan pasti dapat pasu-pasu. Ingot amang boru kumena boru. Dang marisuang natabayan nita nadenggan tupunguan. Alai di bereng debatadoi nauli nadenggan naung pinasaha muna tupunguan. Atong marparbue ma disinur na pinahan. Digawe na niula, dihamuna raja ni amang boru nami. Upasa hatami mauloson, las marohani amang boruku. Musik. Iya. Mau lihat matu pasahat nami tutulang nami duita pinopar opo tanda raja mulo aupe mewakili menerima uloson sada mahita teh rap manjalo mahita mau lihat
Pasatamu muse Raja Bulun ulus tupunguan Patabor Persadaran Raja Toga Manuruk Setile Dudo Tangerang Mardus Niroha Mahamu. Napasahaton Ketua PPTSB Jakarta Timur II Amanami Dr. Andus S. Sinaga Inata Boru Papahan Ahmad Jaya Pinangido Tuaka Hita Tim Jakarta Timur II Asa tadongane ma amang ketuata. Jadi mau lihat ya mak, di hita punguan Patambor Tangerang doh Ciledug. Ala nasada do ulus satu hita Tangerang doh cabang doh sektor asa tujolo mahamu hita madongane. Tujolo mah hita sektor Ciledug doh cabang Tangerang. Mungkin perwakilan pengurus ate. Tujolo mah hita. Tu Opu Joy, tu Para Wisnu, tu Jolo Meta, tu Opung Alex, Alana Punguan Don, Jakarta Timur 2, asal Pak Tujolo Tambah Satan, Ulus semua. Boloboya orang Boru mewakili, tu Jolo Meta, tu Bapak Uda Posman, do Amar Rudi, tu sama Meta kedan, tu Abang Opu Ruben, Ala Tangerang kan. Jadi mau latih di Tuhat Tahita penguan Patambor cabang dok Ciledug ala nong dos rohata. Idokok kamu sebetulnya cabang. Ala nong dos rohata ala na Ciledug do makasuton. Tua bang main nahamu ba. Ngados rohata te mau latih di Tuhata ala ni dos rohata. Dia mau menjaloin na ade. Aka baru ni rajai nasihat Ciledug tusok kita. Arok depe yang baru tuh ya, tapaica. Hai goranggo, aka baru ni rajai si dongani hamu ami. Dok baru, hai tu punguat do uluson. Di hari nauli, di hari nadengjan. Di bulat parasianon. Nakining. Boru nami nagabe paromaemu. Anak nami, anakmu nagabe hela nami. Majalo pasu-pasu siya joron itu hatta. Ang giyak ma. Mengerbek tangan na puta di batama masu-masu. Ang giyak keluarga na bahagia. Di tonga-tonga ni manurung. Ima, anakmu nagabe hela nami. Boru nami nagabe paromaemu. Tuhat tamat tetap nawaromoti. Sonari di son keluarga Patabor Manurung Ciledug Tangerang di Sorrodo Hami keluarga PTTSB Jakarta Timur 2 Pasahaton Las Nirohanami Inang Majalo Pasu-Pasu anak dihuriai sejoron itu hatta anggiak ma rumah tangga na bahagia Pasahaton nami maulosot tuamu angge makilat di nadao majau di nazonok dia kepersaulian di hamu Raja Manurung. Anggo na mamit tamamasu, teta oput tadi batado. Giring-giring gote-gote, salam yang giring-giring, ay sudema hamu ramotan ni Tuhata. Pinggir do na pasu, piring do pangepasu, Tuhata mamang giring-giring, dewa tamang na masu-masu. Pasaton nami maulosot to hamu, parkot sinami. Melebuhi unian baik kamu dedeng ina kadamangon dedeng dedeng Yeah.
di hamu raja nami Raja Sinaga. Naung di pasah tamu ulus tu hami perbulum muna punguan Patambor cabang Tangerang do sektor Ciliduk. Mangului ma amat tadi bata diak katang yang muna marhite-hite nong pasah muna ulus tu hami. Las rohan nami mau latih ma tulang. Dada tulang. Jadi di hita. Pinang hidup tu hita. Punguat tak. Unang pola jauh tu dulan. Ngahu jalo. Tetap mah hita di sini. Ulus ate. Tungna apa mat jalo no aeng nak sudi mah tadaputan. Mulong na perlu Roma sekretariat ate. Oras mah melate. Dapat mati kina di hamu Raja Bulun. Pasal Nauli yang kamu baru. mau ulos tu punguan nami. Punguan na buluni. Punguan persadiaan Raja Toga Manurung Nadok. Sejabodetabek. Pargom-gom nama nate yang baru. Gom nama. Mulai tema. Tami. Jadi Upasatami ala matu on nama punguan. ulus pargom-gom tu Raja Nipamurota, Raja Manurung. Napasahaton amang ketua wilayah Jakarta Raya. Nah diwakilhon ni amang Asbon Sinaga Boru Sirait. Pinangido tu akka Olo. damang dainang. Paparan yo putar Dulu tu mah Sinaga mo, do udah. Boruna. Aso tadongani ma katuai. Bersama kita sudah pengurus Patambor wilayah Jabodetabek. Mai gora hita majalo ulus ya kula ulata. Wahai sama hita majalo. Jadi Alau dulu nama dihita, pasangan nanti. sudah durah hita. Rumah majalo. Tugas Sinaga Jakarta Raya, asai somma hita marna tapak. Ate, Jadi Jabodetabek. berdosi roha mamu. Alai sodo langsung ketuai. Abang Uda Renhat Mangurung Borusiahan Opul Lumongga. Ketua Horas. Patambor. Horas. Horas marihita namarhula buru. Ai sipata marburu. Alai jojo dohami gabi borumu. Alai mados ni rohatta. Son ni dok ni na tua-tua. Ulinai tau tuba. Pakai basan ni pora-pora. Ulinai hita namarhula marboru di lasni roha. Moloroak katik kinauli. Hita disadarion. Jadi amang buruh alas rohatta. Sahat buru nami di pasu-pasu tu hatta. Gabi parumaimu. Sahat tuhami anakmu gabi hela nami. Om manata halason macailas rohatta. Jadi tabaku ma emen na diduda laho mabay boras di lopa gabidahan. Hita sude pangurus ni marga lumubi ma dihamu amang boru nami dohok dihami hula-hulamu satikyom marga Sinaga. Horas soras sudah hita jala di pasu-pasu Tuhan. Maju tuh. Jadi amang buru di son songonakka naung diatur hon niak kasi julu-julu tubuh. Molo adong ulau ninna sangak do hamu di satikyon buru nami majalo ulus ya kami hula-hulamu jalaido martangiak kita tutu hatta ayo nakka tadanauli don asa anggiat buru nami gabe paniarat dihamu marga Manurung tupu dia non sitorok anak sitorok buru songot torok ni rabbuni ulus nahu pasahat tamion. Jadi ituk songonope amang buru nabuhi terpasahat tami. Tunglas marohamu majalo saate horas ma. Padde busik nami. Gabi among. Bisodo hamin waing marga Sinaga. Nah adong dilihat ni Jakarta Rayon. Ngai boto hamu akan adirohai. Baik kamu majo godang nami. Godang ni tugas Sinagi las edehok kamu mau lihat deh.
hamu inam naliat nalolo dengan bege hamu jalan apa ihu-ihu Inataron porio putasi torop pino pari Toga sinaga Nokto barita tahe Dibuka urat tobona pasogit ke sinaga Mau lihat di hamu hula-hula nami Raja Sinaga. Nagpasat ulus Holong, ulus Herbak kami. Pengurus di Patambor wilayah Jabodetabek. Asadohono masongon idon isi tua-tua. Tiko main giringgir bulungai rata-rata. Akahatan nauli hatan adengkan. Napi nasahak mutu hami mardongan ulus Herbang. Pasauto mamat tadebata. Sahalina idon nami aku hamu. Mauliate nama labok pusu madihamu hula-hula nami Raja Sinaga. Horas madita sudah. Duhita pengurus Patambor wilayah Jabodetabek. Mulu tungau pe kami nama jaluluson naung rak yulos hula-hulata Raja Sinaga mahita isi. Mauliate horas. Terus jadi Mauliate belum di pasar roh nami tu hamu raja ni hulalami Raja Sinaga. Ngung atung maselas roh nami nui benau bisa tamu ulos Herbang nasa pulupitu. Alai raja nami asatung las roh nami. Asatung las roh nami salai pasatamu masong do komuna kening. Iko sude do hami ulos amu sude hami pamurumu marga menurung. Soni ma pangidon nami sido buti mahami. Molate Raja Niamang Boru. Ido tikosna, ido lina. Niani koseda-seda do hamu tono Mang Boru pasaton nami. Ulos tinonus sadari. Alaya Mang Boru, alama mereng mahita di partikianon. Molotung pe sahali pasatot di baik kami tuhamu. Las marohau majalo sate Mang Boru. Nauli gabe jalo horas. Par musik nami, baik kamu mah musik nau partusi. Lau pasatot. Tidak mahita. Tinonus sadari kami. Rap jong mahita. Gabi isong ngahu tajalo ulos tinunus sadari siar raja ni hulalat dapat 1000 molate ma dihamu. Di tasaluhud na ison ngahu jalo hami ulos tinunus sadari da sabar mahita ditikinan not sabi maut tuha satanna. Jadi Raja Bulun Raja nami tauduti maulauta. Nauli Amang Boru. Korai hamu ma. Irohan amin yan ate BH. Dihamu Raja Hulalami adok si pasato nemu hata gabe hata horas mardongato tangiang sok songoni parbueni holong upasa tamima partikia tuhamu molate ma Amang Boru korahamu ma helanami gabe jalo horas jadi pengantin dihita para noputa to kasinaga Boru dohot bere dapat mati obasna dapat mati kina pasatot tama ulos Herbang, ulos tinonun niama, tu boruta nang helata, didos ni tahita ditiki-tiki nong salpu, molo peholan hasuto boloni na pasaton ulos Herbang, narap pasahaton dohita disi marhite-hite ulos tinonus sadari, alani dos marohatta pinasaha matu damang Bapak Stephen asa damang mana mengatur hossa.
Mau lihat ma dihita pala saluhu nah. Langsung ni ma dihita na marhamaranggi paparan yo puta toga sinaga. Tusom mahita marna tapak. Molotuk ulos herbak tapasahat na denggan. Molo ulos na tinonon nyama na uli. Atok tusom mahita. Dak polo dohonok kumartapuk bulung marbona sakalan. Alai taingo ma. Sia suhut sia bulona ma. Na parjolo mangiu manon akka boru nami dohot bere nami. Tusom mahita tapaica. Beha amang boru, adong do disod inganan ni ampau, kotak na. Bodo ranakin inganan ni tupahi. Amang boru, inganan di tupahi bodo tapake. Sinaga do pen mangulo si bapa. Jadi itu sama hitam warna tapak. Tabahica. Dia kainata sori pada. Asa atau pita mulak. Ya. Jadi songoni mari hita na marhamaranggi. Sada silop pagadong, dua silop paubi. Molotuk sahalak pe napasahat ton. Hata nauli hata pasu. Sudah madapotan uli. Alai di hamuna boru nami. Beha. Samusi mahita. Adong dopak katayo siak kamu. Raja ni boru nami. Beha. Sampai unang mau tujuh. Sahata mahita. Alai molo ulos siap punguan. Molo dung habis manon aka pribadi na marhamaranggi. Parpulima ulos sian sektor Pondok Bambu. Napa duahon sian PPTSB Jakarta Timur 2. Dohot PPTSB Jakarta Raya. Songonima. Pinasama. Molo sahatan nami tate di hamu buru nami ngabe gabi jalor pinasa matu damang ambang uda tusom mahita tapahica molo hasuto di jolo ma tapahica. Senon mahita senon. Ngabe. Hah? Sada pe na diulotson. Selebih nai lopi mate dak pola diulutson. Jadi songonima di helaku doho di boruku. Takas dia palatikion. Nunga dengan jala uli di pesta perkawinan muna. Takas donakin di jolo ni debata mar hite parhaladona. Nunga masih jalangan tangan siamu kamuna. Pabua hot ni pada muna. Togumanin naurak ni bulu. Toguama
urak ni Padang. Toguma di dok ni uhum, toguamma ni ihot ni Padan. Nung ngambar pada kamuna di jolo ni jol manatorop. Lumobi di jolo ni debata. Atok sayang dia mahamuna. Ripe nai barwon, gabe ripe sitiruon. Di keluarga besar Manurung, do di keluarga besar Sinaga. Ada pepatah mengatakan seperti ini. Tanah Papua, Pulau Irian, di sana banyak burung cendrawasih. Kiranya Tuhan memberkati rumah tangga kalian dan selalu diikat cinta kasih. Di dalam mengarungi bahtera rumah tangga itu tidak ada yang mulus, tidak ada yang lulus. Tapi bagaimana kita kiat untuk mengarungi bahtera itu menjadi sampai di labuhan. Itu yang penting. Adapun persoalan kalian, jangan sampai orang tahu. Adong do hatanina tua-tua medok paroha dingding. Hola lihat di jabu ma persoalan muna. Dan boy itu luar. Molo curhat lohamu itu luar. Itu yang paling bahaya. Jadi curhatlah kepada Tuhan. Menjadi rumah tangga yang indah dan sejahtera. Kiranya Tuhan memberkati rumah tangga kalian. Dan selalu diikat cinta kasih oleh Yesus Kristus. Soni mati amang hela do diboruni Pak. Mau lihat amak pante nami pargual pargoci. Naik pasaton nami ma ulo serbang. Tu hela nami do boru nami. Bae damang ma arbab. Nah, udah.
Manguliat yang makpaldi nami. Jadi sahak ma ulos ya punguan. Dos matahita. Ala tuluman wa siya punguan. Sektor cabang dot wilayah. Dos matahita. Bisa mamakatai. Bang. Untuk mantu saya dan anak saya. Kami sangat bahagia di mana tadi kalian sudah menerima firman Tuhan dari gereja. Semoga Tuhan memberkati keluarga kalian. Amin. Nah, ada pepatah mengatakan laju-laju perahu laju sampai ke Teluk Naga. Boleh tinggal kain dan baju, tapi jangan lupa marga Sinaga. Oke, oke? Ah. Jalan-jalan ke Pulau Bali. Jangan lupa beli salak Bali. Pulang ke Medan, beli salak Sidempuan. Kiranya Tuhan menghendaki anak laki-laki yang pertama, yang kedua perempuan. Nah, dan seterusnya Tuhan selalu memberkati. Damai sejahtera menampati kalian. Kami dari sini, keluarga dari Jakarta Timur 2, bersukacita di atas kalian menerima berkat dari Tuhan. Kiranya Tuhan tetap melindungi kalian siang dan malam, membahtera rumah tangga kalian dan bahagia. Amin. Jadi di damang dohot inang boru siagian, rodo hami siap penguatan na bulu nih. Ima tugas Sinaga. Isodo nuaing sektor Pondok Bambu, isodo cabang Jakarta Timur 2 nang wilayah JRS inna Jakarta Raya dan sekitarnya. Jadi narak merlas niroha dohita. Rak martangiak tua mata tutuhata. Anggiat tibu burutta marurak tutoru mardaka tu gijang ate mabuan guarta diakka hula-hulana tu guarna lubi denggal lumubi di tuhatta. Jadi omah kita ate mau lihat mak kepada buruku sama Hela hanya satu yang mau lu gudak pe idok kami kalau disebut banyak-banyak nanti lupa itu. Ada yang sobe pikiranmu, udah di mana-mana itu kan, ya. Jadi hanya satu, kepada Helaku, kau yang mengajak buruku ini ikut di Toga Sinaga. Jala unang lupa hoito, buru, ajak Tuan Doli suamimu supaya mengingat marga Manurung. Jadi itu marbalos-balos. Ate, jadi di sini kami orang tuamu dari Toga Sinaga membawa ulus. Ini hanya simbol ini nang ya. Sangat-sangat las rohanami. Masih ada orang Batak muda-mudi yang mau dipasu-pasu diadatkan. Ngagudang. Nah soolo be diadaton. Tapi ingat, satokid doi itor sirang doi muse. Ya, kalau kawin di dalam adat bukan hanya kalian berdua yang kawin, tapi kawin marga itu sampai selama-lamanya. Sampai kalian punya cucu, punya cicit. Ate, uluson simbol untuk mangulusi hamu supaya las badan suak songone yang todimu. Ate inang dah, jadi las marohama teh. Jadi dak pola dohonok ku bintang narumiris, ngaidok nak keningan. Ya, terlalu banyak anak juga repot. Dah, alai konadong do parjulu. Jadi ima dihamu pada nami. Ya, abi mah. Nak kini ngebek kamu godang nami, angko sonari, naria-ria ima bain. Ima nido na ahado tahe,
nasia sidik kalangi arang-arang dairi. Oh, arang-arang deh. Oh, lo asal joget kami. Ya, biar, Bang. Adorak sosahat tu hula nami dohona tulang nami. Partikianokku pasahat kami tudongan sahuta. Partikianokku pasahat kami. Hita dongat sahuta asa partikia tu hita radia mah hita tu yang ano. Sedih mau lihat mah di amat tadi bata. Di hamu keluarga Sinaga dongat sahuta nami. Lumobi mah di lain nami amalis beri doho inang bau berusia gia. Mau lihat mah tado tu amat tadi bata. Ala takas di bakilala hok kamu doi lae inang. Mulai siya nama muka mangarang-rangi, ulaon perbagason, perumah tanggaon ni yanak kotaon. Diring-iring jala ditugu-tugu amat tadi batado hamu, ditapar hodo sude segala akan asa abat-abat. Jadi saya si marohan amat tadi bata, nang tuari namang ihu betong. Saya mata di batama na batir hodalan na si bulusamu. Asa di badaw sa luhut na aka parmaraan. Asa dapok manya di hamu. Lae inang bo. Songan ni do ni. Oputa si julu-julu tugu. Ador hadukan na tugu-tugu ni lobo. Ador hati tiba tugu-tugu ni horbo. Penggeng saurma tua mahamu. Pairing-iring pahopu. Sahat tu namar nini. Sahat tu namar nono. Songan ima tu kamu dongat sautanam. Wala tuk songan ope. Wala piga-piga halak kami. Na mewakili dongat sautata. Marbahabain ang mahamu. Sutuk pola mena erohamu. Gudang na berhalangan naka mga dopiak kau leo pesta songono. Ete, laida, inang bawa. Jadi untuk yang paling berbahagia pada saat ini kedua mempelai. Beatrice dan Martinus ya, manurung. Mulu sesede sisi tulak kuduhamu. Manurung. Ate tulang rejo manurung setabida. Di son dia dopamu jongjong jalamar natapak kami sian dongas sahuta persahutaun radar do nahumaliangna. Ima di nama kalas silas roha hita. Dia rinauli di bulan na dengganon.
Di siala nang majalo pasu-pasu, parbagaso pardungat saripion, hamu siya bagas soron ni amat tadi bata. Mauliate mah di Tuhan. Merdela doa cara doho dengan di bagas dame doho las neroha. Soksongoni matong nang di rumah tanggamu na rumah tangga na baruan. Ditangyang tak, asa saya si rohani Tuhan. Saya diramotion, dipaso-pason, asa ang giat gabe, rumah tangga na denggan. Jala si tiruon, di tonga-tonga ni keluarga besar Raja Sinaga. Soksongoni ma nang di tonga ni keluarga besar Raja Manurung. Asimarwani Tuhan, saya tibu hamu dililiti adormu, asa marurat tamat tong bagas tutoru. Marbulung hamu tibo tu gijang. Asa dapok masongon di dok nina tua-tua tu bulak lain na tubuh si kori di dolo purbatua. Tubuh anak kamatong tubuh boru. Dongamu sahat tu nasor matua. Disun ubak kami ulos nagajang di torok rabu. Nama persitahon di bagasat tangyang tatu amat tadi bata. Asang gia niya di leo di hamu gajang ni umur. Jala torok maribur atong pinopar di hamu. Torok maribur dalam tanda kutip bate. Ulos na hafal don guaran si Ben Nalas. Asang gia niyan. Saya kasilas ni roha manahot mian di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Ate. Asa tapit tama paso-paso. Dituguni per rumah tangga sa namata debata. Marito pasano puta si julu-julu tu. Asa digijang dua rirang ditoro panggogonan. Rohamu atong nasora sirang. Todimu saya totong masih gonggong. Saya gabi mahamu. Takki jalawalang galinggang jalagarege. Saya tubuh di hamu aka anak. Partahi jalaw lu barang doa kaburu namorat tong parmas jala si godak kebe. Sama murah hamu benun di Tuhan. Wana niya puli di dulu si tapongan. Saya rotu hamu akka nauli. Saya martabat-tabat tong akka pangomoan. Asa sahat masulu sahat tu bortea. Nunga sahat tamu majalo pasu-pasu perbagaso pardonga sarifeot sa bagas doron yabat tadi bata. Atong rak leleng mahamu mangulu. Sahat tu panggabean, sahat tu barhorasa. Jadi selamat berbahagia mah. Selamat menempuh hidup yang baru ya teh. Amun ada dua. Musik. Tema ditu hatta atik adong dope nanaing pasahaton ulos herbang moloso adong be asa pasatami tu horong ni hula-hula nami nahu parsangapi hami horong ni hula-hula nami rajai raja siagian tulang nami iya don. Ulah hami sanari, dapat matikina, dapat mau basna raja nami, dihamu sude horong ni hula-hula nami, rajai raja siagian, tulang nami raja si obing, tulang rorobot nami raja si majutak, bona tulang nami raja si bolon, hula-hula namarha marangi, raja si hobing, raja hutapea,
Raja Sibolon, Raja Huta Barat. Hula-hula Nak Majai, Raja Sitopul, Raja Siregar, Raja Sirigoringo, Raja Silitonga, Raja Sibolon. Tulang na burju. Uboto hami do holong muna namar bere namar pahopui. Dapok matikina, dapok mabasna Raja nami. Ninanang pasaton, hata holong hamutu pahopumu boru nami. Partikianok kupasatay matuamu. Alay molo siat pangiduan nami Raja nami. Molo nakaning hula-hula nami Raja siagian mapartogi. Alay molo pangiduan nami apala ditikon. Pargom-gom mana sida. Ihola pangiduan de Raja nami. Alay hamuma namar siaturan. Partikianon kupasatay matu Raja ini. Buru nami. Mau lihat emak pertikian na pinasaha ni hamu amang boru nami Raja Sinaga. Tuhami horong ni hula-hula dohot tulang. Jadi songoni mak dihita horong ni hula-hula dohot tulang. Mamere kita du situasi ate. Mau tu siatnya pangidoan. Paling lamanya kita saparopak jom. Asasangan nom mangulos itu hula-hula ni para anak. Ai pukulopatin na. Rona ma tim tim nalaho mamaresohitan notuson. Jadi sasanga sudah mardalan ate. Jadi songoni ma dihita orang hula-hula. Upasa atami ma parjolo pertikian sator malah satu gijang ate. Tu hula-hula Nak Majai ma. Muluboynya pangiduan nami rapak jongjong mamu. Molo tukpe siro hatana amuan nona lain gogodang sada mate. Asa behu matop pita. Ima pangiduan nami. Upasa atami partikia tu amuna. Raja Sibolon, Raja Silitonga, Raja Siringo-ringo, Raja Siregar, dohot Raja Sitopul. Hula-hulanya Nak Majai. Hula-hula Raja Sibolon, hula-hula Nak Majai. Arung nona sida. Gak bisa lah horas. Sahame itamu se. Tu hula-hula Nak Majai Raja Silitonga. Sana kome itamu se. Hula-hula Nak Majai Raja Siringo-ringo. Gak bisa lah horas. Sahame itamu se. Tu hula-hula Nak Majai Raja Siregar. Gak bisa lah horas. Nak kome itamu se hula-hula Nak Majai Raja Sitopul. Gak bisa majalah horas. Sahame ita tu hula-hula na maramarangi. Hula-hula na maramarangi Raja Huta Barat. Hula-hula na maramarangi Raja Sibolon. Pasatem. Saya ada maruk monatulang Raja Sibolon. Mau lihat eh? Hula-hula na maramarangi Raja Sihobin. Saya dalam mamudok tulang ate. Mau lihat eh mak? Atau ngupasahatami ma. Tu parjolo tu bona tulang. Laos rapak mana sida do hula-hula na maramarangi Sibolon. Duksi pelom mangarade mahamu tulang nami. Raja Simajutak tulang rorobot ni Sinaga. Jadi mulia tema
Dihamu amang baru nami, ison rodo hami hula-hula dohot bona tulang. Mola songonope amang baru di haroro nami torop sebiga rak mangatu sirah hita amang baru alani situasi na terjadi di negara tahun. Jadi mola tung songonope amang baru para jongjong nami lasmaro hamu amang baru ison rodo hami bona tulang dohot hula-hula anak majai namara-mararangki. Jadi molotung songonope nabui taparduba hami hula-hula mamang baru las maroham ay hami ala poso-poso peo benon nami umpasan nomor bahasa Indonesia kurang tikot to bahama para huta-huta mamang baru dah. Jadi diho dilas di rohanami dilas di rohanmu molotung songonope diho bere las maroham molotung so-sope ganuk sudi katulangmu nang isom masudi nang pe mawakili hami katulangmu siat toba nang isom masudi doa kapangarato. Jadi selamat berbahagia mari hobere, selamat menempuh hidup baru. Semoga Tuhan mengkaruniakan anak laki-laki pertama, permintaan dari tulangmu, agar kiranya Tuhan nanti mengabulkannya. Semoga Tuhan memberi kesehatan dan juga rezeki buat bere kami. Mungkin sedikit yang bisa kami sampaikan, mungkin akan ditambahin sama udah saya. Dihamu wanani hasu huton. Terlumbu bima dihamu amang guru nami Raja Sinaga. Batu hutan nakingan acara tahun ina maulina ina madinggana. Anggia ma tokarina mangihut di hamu nakana marahamarangi uli jala dinggan. Asa ada honom na songon idok ni na tua-tua. Anian main na pangawe tumudal hon sita duan. Ari huma gawe na marhamarangi molo na hamu masih bau duluan. Tu iwotan nami doho lain nami dison. Hatop inna adong naniwana labat inna adong tenang-tenang. Anggia ma sudia kabere nami on. Kobar tu umurna sayang giat dapat anak karokap tua kanina mangihut. Bila Tuhan ma dilai kudoh itokku ganjang ni umur asabui payutihut nasida satu kobar tu aka nani sita-sita ni rohamuna asa dohon masongon ni tua-tua kador hadu katugu-tugu ni lobu kador hati di tugu-tugu ni horobo nang sayung matua ma ibo tokku doh laiku patugu-tugu pahopu satu nomor nini doho tu nomor nono kepada pengantin. Tadi di gereja sudah menulis perkataan daripada pastor. Dalam pemberkatan itu ada kata-kata yang disampaikan oleh amang pastor. Kalau nggak salah mungkin ada sampai 7 gitu ya. Ada kasih, ada kalau sudah dipersatukan oleh manusia tidak boleh diceraikan oleh manusia. Dalam hidup berumah tangga tidak ada yang sempurna. Udah boleh dapat dipastikan pasti ada kerikil-kerikil. Ingatlah, bere kami ini bukan dijodohkan. Ini kalian sudah bergaul mungkin dari beberapa tahun, ya. Pasti ada kekurangan dalam hidup itu yang perlu kita camkan. Ada kekurangan. Apabila ada kekurangan dari sebelah, ya anggaplah itu kekurangan. Kita harus menerima dengan lapang dada. Asa dahono masongon idon tua-tua. Tua lak tulu korung dulu purba tua. Tua nanak mahamu tua boru dongamuna sahur rumah tua. Bicar mata nyari poltak mata di bulan.
Tu dia hamu macari, tu si madapon pantaudian. Asa sahat sulu sahat tubotean di garas. Tohong musai di rondong ni bulan. Nunga sahat ulau tadi bagasa sadarion atong sahat may tagabiyo kudu tu oras seras. Totong di dongan Tuhan. Tungoni mana bubu sahat kami, abang paragut sinami. Alaneng pasahaton perguni holong mahami, wen hamu majo kasihnya seperti Tuhan. Kasihnya seperti sungai. Nauli. Kasihnya mengalir. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Besarnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkatnya seperti sungai di hatiku. Boy mama persiapan nate. Tulang Raja Sihobing. Songoni nang hula-hula na marhamaranggi Raja Sihobing. Mau lihat mah di Tuhata. Gokod din na si Pemao Jojo si Alusan. Namerlas ni Roha mahamu ito. Tunga pala di Sadarion. Manggokop mahamu tong di tulangmu. Tulang rorobot Raja si Majutak. Tuktorok pohami ito. Dilas ni Rohami. Tonggo hami sudah meras ni Roha. Rororang iwotom ni sa tanah Jawa hido nabirakon. Di imalas ni Rohana. Umbay ni ito. Gogo tulekku. Siyang giyak mau duto. Sehat tu. Kala nang biganay do kawera namin ang nasosohot. Yang giyak pati bagasak kaya pasok kong gajang umur. Songon dito isdua-dua madonon. Aduh ka manin na tugo-tugo ni lobo. Aduh hati dito tugo ni orbo. Nang mahamu sa hormatu apa itu paupu. Satu nomor ini. Satu nomor nono. Ima tanah itu nomor buruku do tuang buruku. Kepada berek kami si Beatrice. Ya, yang ini hari ini kau hari bahagia. Hari yang paling bersejarah di hidupmu ya, ya enang ya. Jadi cuman pesan dari tulang atau opung ini dari tulang mamamu. Ya semoga kamu bahagia sampai kakek nenek. Ini bahasa Indonesia kakek nenek bedokon. Opung-opung mau lo bahasa nialak kita. Saya gawe sada sitiro mahamu tuang game. Contoh bagi adik-adikmu ya enang ya. Jadi semoga Tuhan memberkati kalian dan sebagai orang Kristen tetap teguh beriman kepada Tuhan. Itu pesan kami daripada opung tulang si Majuntak ya. Ya enang ya. Jadi ima dohonon kami itu kamu permusik kami naik pasat baru ini holong maham itu walaupun kami baik damang majo didengi nah boleh mah.
Bintang narodangong, bintang narodangong, sakawini maruje rera bintang narodangong, bintang narodangong, bintang narodangong, bintang narodangong. Bintang narodangong, bintang narodangong, iya rodang ke bintang ulang, pokok sama. Iya rodang ke bintang ulang, pokok Satabi godang di luluan nama Las Neroha. Dihamu Raja Sinaga, sok songoni marmanurung. Alai satabi mate turang di Rajai. Di Las Neroha nami, horong ni turangmu. Orodo kami. Songon na pasahatok paso-paso do tangyang tuamat tadi bata. Marhite nama muka brabagaso ni bebera namion. Ang giat matutu. Jadi, Manambay sa Las Neroha. songon ima dihita Doho akan hula-hula. Di Siagian, Hormo, asa kaya orang di Sinaga. korat kita. Manurung. Dison, Persiapan mahita jujolo. retado kami doa kaparibamu. Makalason. Para bogoson ni ibebera namion. Ang giat matutu. Tujuluan nyarion. Itangi hod debata tangyang ta. Asa rumah tangga. Sitiruon. Rumah tangga di bera namion. Jalan aulo maniru. Rumah tangga nabuhay mangajari jalan aulo bersiajar. Sibuat tua mon. Do sibulas neroha dia menuduh keluarga. Dia mu pengantin. Mertangiang mahami tu debata. Ang giat matujuluan nyarion. Keluarga munaon, keluarga nadenggan. Kekal abadi saat tunosor matua. Jala totong hatop dililita dorna. Jadi naik pasah ulos mahami. Disadani rohatta. Dang nasugudang na tulang mo partonun. Ada songoni mahuroa. Asa totok sada rohanami. Sada do ulos siya tulangmu. Asing niyak kaulos ni bawa nama. Jala ho partusi. Alarong do pungan namin na siya kaduguan arisan. Dohot tamu lay bagasan. Tokko batu pahami. Sada ulos. Siyan pungan ni arisata. Mulutuk pedang boy hadir sudah yang kota ni arisan yang kota yang totong. Tong do sarupa tangyang na pangidoata. Saya di jalo de Batama. Aka pangidoata sudon narion.
di hamu permusik nami. Kami mah. Nang mga pihanulos mahami. No. Adok kata nina tutu nama dok. Debba nina siya dairi na pura siya nakola. Di bibir daina di tolonat tabuna. Ang giyan marumatang ka nami. Bere namion. Si Paulak Kosaloja. Diyan siya palastroha. Jadi alani. Bayan mamusin na. Arang-arang dairi tapur-tapur siya. Musik. Nami. Dirasa nami. Sudah kita. Naik. Jadi mau lihat mak, gokoden nasi pe mau jojo si elusan. Di gokodo jojo muna tu hami, hula muna raja segian. Suak songoni nang tua punguat tete. Jadi ada orang sahu pasahatan non hatan di punguat tak. Ala di sodo apala tulang ni pahupuni ba buru muli naing. Asa di pasaha jo hatana, upasat tu hopa. Mulai tema di Tuhan, sehat kita sadarion dengan ulaunon, langsung di kita di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus kita sudah ada. Satu nalau sidung ulaunon. Ido tutu laiku do dibotoku. Aupe bangga sekali, sangat terhibur. Oke baik pemirsa dimanapun Anda berada, inilah hari ini acara kita, acara Pak Dubes Mr. Manurung, Dubes di Spanyol, untuk mengawinkan anaknya Haposan Manurung dengan permaisuri tercinta Boru Sinaga. Ini dia, Boru Sinaganya ini yang bayar. Oke, inilah penampilan Gerhana Trio yang jelek-jelek, yang ganteng-ganteng, ada yang jelek, ada yang ganteng, ada yang manis, ada yang pahit. Ada yang karena darangon, nah itu tuh selawar do sudeun. Kalau enggak ini darangon ini yang sebelah kiri, perdua nih. Nah itu ngatong aido gak mulus, molon, ala nido sang manguli udang lakon ala darangon. Oke. Baik pemirsa dimanapun Anda berada, terima kasih sudah mengikuti YouTube Demak Sinaga dan juga JCM Audio ya. Ikuti terus, jangan kemana-mana, sampai nanti jam 5 kita masih bersama Anda dimanapun Anda berada. Terima kasih, salam sehat buat seluruh Nusantara dari Sabang sampai Merauke. It's the best. YouTube Demak Sinaga dan juga JCM Audio. Saksikan kembali Gerhana Trio untuk menghibur Anda dimanapun Anda berada. Pew. Wah, inilah Arbon Musik Sport JCM Audio ya. Event organizer Demak Sinaga.
melayani semua acara-acara bona tahun, acara seminar dan juga acara Natal ulang tahun juga. Semua mari isap. Isi mau copon. Dang mau cok do pero. Songon namang gok ya teh. Gawa gocok nak ni ya. Aka silas ni roha. Ausa pindu dilet baru gocok. Mang boru nami Raja Silam. Sinaga. Helata ya ni motik helaku. Macelas roha nami apala di obason. Di persohok ni bere nami, pahopu nami apala di tikyon. Dohonon nami atok tu hamuna. Tapulat ni si begading main na dulu di pangiringan. Horas mahamu atong amang boru nami namar hamaranggi. Alahu ber kami do hamu rapak. Dos rohamuna masih pairing-iringan. Imana bui pasahaton nami tu amang boru nami ate. Kepada pengantin. Di sini kami datang tulang semua. Bawa ulos dengan simbol kasih sayang sebagai kado kami ya. Ini hanya kado buat bere kami, buat pahopo kami. Dan di sini juga kami datang dari Siagian, Sejabodetabek. Jadi tu botok kudo lekwate sahak ma tabe sian punguan ni Siagian dohot boruna Sejabodetabek tu kamu ate. Jadi mola tema di tuhata, mola tema di hita saluna. Molo tuk songorope, upasahata mi si pasahaton nami. Lasma rohamuna, mamiring situasi do hita. Asa sanga musen nonakana singate. Jadi naik pasahaton nami maparbuay ni holong ngami. Asa ni dok nina tua main na, sasa ni solo main na, tinugo tu botean. Upasahata mi maulos nami, parbuay ni holong ngami tu pengantin baruon. Saya sahat mahamu tu panggabian, sahat tu parhorasat totong ma di dongani Tuhan. Parmusik nami. Tangyang nami, baik damang marulup-ulup to diki. Marulup-ulup to diki, erang dito bisa susi, aku sudah bagaimana saya rasakan Tuhan dogi seorang kiki dukung Yesus Tuhan di Jodi nawan ajaria darban marlas di doa seorang kiki dukung Yesus Tuhan di Soboy bemagoi matarado maratama tinggal natu magihona seorang diki dukung Yesus Tuhan di Jodi nawan ajaria darban marlas di doa seorang diki dukung Yesus Tuhan di Mola tema dihamu sude horong ni hula-hula nami. Donon nami matutu song ni dok ni hatan ni tua.
tutu main na duhur tio main na lote, hata pasu hata nauli nang di pasat tamu tu, kami say unang mamuba, unang mamose. Raja nami, mangerbang mabunga-bunga, toho di pos niari, selamat jalan madihamu, hula-hula tulang nami, selamat tinggal madihami. Dadah tulang. Jadi amang boru, alam ngabe risude sian horong ni hula-hula nami, napasatot nakka holong marhite-hite ulus, to tata pakatayonon pasataima tuhamu raja ni amang boru nami. Jadi mulai tema dihamu raja ni hula-hula nami, nuga pasatamu tuhami partikian. Jadi ipakai hema jo partikian. Di dalam pasato tu raja di hula-hula duduk nami ate beha adopsi pasato nita asato ni asida hata gabe hata horas madong atau tangiak songoni nang ulos holong. Ulau kamu mang buru. Dihamu sudah horong ni hula-hula nami. Rajai hula-hula nami rajai raja Manulang. Tulang nami rajai raja Gultum. Bona tulang nami rajai raja Gultum, tulang rorobo nami rajai raja Sarupait, hula-hula ni namar hamarangi rajai raja Gultum, rajai raja Siagian, hula-hula nami anak majai rajai raja Huta Barat. Dapat matikina jupang mau basna, pas atau nami partiki tuhamu raja nami, ate beha adong next pas atau nemu, hata gabe hata horas mardong atau tangiang suak songoni nang ulos holong. Mardo si roha mahamu saluhuna, alay anggo pangiduan nami, tulang hula-hula nami raja Manulang ma anggo panggonggom. Alay lagi mabay persiabak kamu tulang, naing ipakihami jo partikia satokin, naing maredain na hasuhuton. Sabar maju tulang. Terus anak tercinta ya. Siapa dia? Bube Spanyol. Sore ini menceritakan tentang love story, kisah cinta dalam bahasa Spanyol. Tentu saja ini punya kenangan tersendiri buat mereka yang Cevie, tepuk tangan dulu buat hasuton kita. One more. Oh
Dengarin mama nyanyi. Wow, luar biasa ya. Masih nambah lagi no? Masih oke, yang cepat kita ya, yang cepat dulu ya. Ya masih tetap di genre Latin ya, masih tetap di tempat, agak lebih galak dikit ya. Kita coba dulu La Bamba ya, La Bamba. Ya La Bamba, ikutin dong ya, ikut. Gabi Roras, Yo. Gabi. Oh untuk pengantin katanya. Ada satu request dari La Bamba. Request. Juga nanti dari Gypsy King katanya. Soalnya itu lagu-lagu spesialis dari Argentina. Guantanamera banyak itu. Oh iya, kebetulan udah saya ini mantan dari Argentina. Oke, check it out. La Bamba. Spesial untuk pengantin berbahagia kita hari ini. Kemana mau nyanyi Argentina? Nomor sada. Sama nalar lebih istirahat, oke. Di. Wow, hangatkan suasana ya. Para bailar la bamba, para bailar la bamba, se necesita una poca de gracia, una poca de gracia por mi parte, y arriba y arriba, y arriba y arriba. Bambam. Wow. Latino son pocos. Arriba, arriba, arriba. Wow, Samoser. Yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán. Wow. Para semua, para bamba, para bamba. Horas. La Bamba. Oke nanti dilanjutin. Amang Boru. Godaudo hutanami Amang Boru. Berek kamu partikianon. Mau lihat Jadi mohon maaf ala hashudodo mangido yang perasaan kuliah pak pasatami partikia tuhamu horong ni hula-hula nami do tulang nami. Kita pesinagay. Mau lihat mak di kamu Amang Boru nami molo di dok kamu nak kiningan ati buha adong si pasaton muna tu beren munaon godang si pasaton nami Amang Boru.